Cześć, siemanko, witajcie z Cybuch. W tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób możemy rozpalić węgle kokosowe i jak to poprawnie zrobić. Zapraszam do oglądania. Mamy tak naprawdę dwie metody rozpalania węgli kokosowych. Zapalniczka na pewno Wam się nie uda. Indukcja też nie. Płyta grzewcza ok, ale wtedy trzeba te węgielki przestawiać po płycie, bo inaczej tam się wypalą takie kwadraty, będzie brzydko wyglądało. Kuchenka gazowa, damy radę, niemniej jednak trochę długo się to rozpala. Ale jeśli mówimy już o gazie, mamy też takie wersje mobilne, czyli mamy taką stojącą kuchenkę gazową, gdzie wkładamy takie kartridże i po prostu tutaj do środka wkładamy węgielki, rozpalamy jak na kuchence gazowej, takiej domowej. I druga opcja, taka bardziej poręczna, butla gazowa lub lampa, przykręcamy, odpalamy, bierzemy w szczypce węgielki i po prostu sobie rozpalamy te węgielki. Tylko to niestety długo trwa. Gaz zawsze będzie nam dłużej i mniej efektywnie rozpala węgielki niż kuchenka elektryczna. Mniej efektywnie chodzi mi o to, że temperatura, która jest wydostawana poprzez spalanie gazu w przypadku takiego rozpalania, nie jest tak wysoka jak elektryczna, przez co ten węgielek nie jest tak dobrze rozpalony w środku, więc ten węgielek po prostu pali się gorzej. Jest mniejsza temperatura, potrafi przygasać. Jeśli mamy możliwość, zainwestujmy kuchenkę elektryczną, nawet taką podstawową, będzie lepsza niż gazowa. Gazowa na pewno Wam się przyda, jak pójdziecie gdzieś w plener, gdzie po prostu nie ma prądu. I kuchenki elektryczne mamy różne. Mamy te droższe i te tańsze, ogólnie działają w ten sam sposób. Rozpala się, rozgrzewa spirala elektryczna, która wytwarza temperaturę, no i te węgielki się po prostu podgrzewają. I mam tutaj przed sobą najprostszą, najpopularniejszą, bo też i najtańszą rozpalarkę elektryczną Esperanzy, firma model Etna. Mam tutaj przed sobą nasze ulubione węgielki Coco Loco. Już przed nałożeniem węgielków warto sobie taką rozpalarkę włączyć. Odkręcamy zawsze na maksa. Jeśli będziemy palili taką standardową, lekką sziszę, warto rozpalić 2, maksymalnie 3 węgielki. Jeśli będziemy palili ciemną sziszę, mocniejszą, tytoń potrzebuje więcej temperatury, bierzemy 3 węgielki. Węgielki kładziemy w ten sposób, żeby położyć na dwóch spiralach, że tak powiem. Czyli nie pod kątem pomiędzy, tylko na płasko kładziemy w ten sposób, a nie tak. Rozpalałem po prostu 2 węgielki, więc ich chyba nie potrzeba do samego pokazania. W ten sposób rozpalane węgielki powinny się rozpalać około 15 minut. Najpierw 10 minut, bo spirala się jeszcze musi rozgrzać. Po 10 minutach przekręcamy węgielek na drugą stronę i potem jeszcze 5 minut. I rozpalamy do momentu tak, żeby węgielek rozpalił się przynajmniej w tych 90-95%, czyli po prostu, żeby nam zniknęły z węgielka te czarne plamy. Jeśli chcemy przyspieszyć proces rozpalania, możemy użyć lifehacki, które teraz Wam zaprezentuję. Pierwszy z nich po prostu komin. To jest komin Aladdin się chyba u nas nazywa. On kosztuje chyba 20 albo 30 zł i go po prostu kładziemy na spiralę. Kładąc go na spiralę sprawiamy, że nam się robi komora cieplna, przez co po prostu te węgielki rozpalają się szybciej. Od razu Wam mówię, że nie możecie zrobić zwykłej takiej taniej folii aluminiowej, kuchennej, takiego kapturka, bo jak położycie na spiralę, to się Wam po prostu ta aluminiowa folia spali i zniszczycie sobie kuchenkę i ogólnie straszny syf będzie, więc to ewentualnie coś takiego możemy zrobić z folii aluminiowej, ale taki dedykowany do sziszy, która ma grubość 40 mikronów i ona jest w stanie znieść tą wysoką temperaturę spirali. Robimy sobie taki po prostu kapturek, coś takiego, jakoś sobie tu ulepiliśmy i to po prostu sobie w ten sposób kładziemy. I tak samo mamy zrobiony kominek, tylko w takim przypadku możemy sobie tych węgielków położyć więcej, więc jest to po prostu wygodniejsze, no to trwa trochę szerzej, nie spadnie nam, ogólnie my tego używamy, to polecamy. Węgielki rozpalamy już około 8 minut, obróciliśmy je, chociaż nie było takiej potrzeby. Zobaczcie teraz, jak taki węgiel powinien wyglądać. Mamy właściwie ze wszystkich stron opielone popiołem, bądź jest po prostu czerwone. Nie widzimy za bardzo czarnych miejsc. I tak rozpalany węgiel możemy wkładać do cybucha. Jak widzicie, rozpalanie węgli to w sumie nie jest nic skomplikowanego, jeśli wiemy, co po kolei robić. Najważniejsze, zaopatrzcie się nawet podstawową kuchenkę elektryczną, zróbcie sobie komin z folii, dzięki czemu nawet jeśli trochę przeciągniecie te węgli na jednej stronie, to nawet nie będzie trzeba tych węgielków obracać na drugą. Więc pamiętajcie, żeby węgielki rozpalać w pełni, dzięki temu węgle będą bardziej gorące,
dzięki czemu szybciej nagrzejemy cybów, szybciej zapalimy tą sziszę i jest też wtedy większa szansa, że ta szisza będzie smaczniejsza. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie pod spodem, nigdy będzie z Wami.